Hello, nan dam ṭha hna maw? Keimah ka min cu Saicer ka si. Ka testimony tlawmpal tein share kan duh hna. Kan siaherh tuk hna i Bawipa nih a ka zaangfahnak kong. Kei hi ka nu nih a ka hrin ka te, ka chuak ka te ah khin a thi cia in a chuakmi ka si i cutin phum dingin an ka tuamhlawm lio ahcun ka thaw han lut ṭhan i ka hon nung ṭhan. Cuti tein Bawipa nih a ka zaangfah i Bawipa zaangfahnak dawtnak thawngin ka hon ṭhang. Nikhat cu ka hnin ka mang ti thei loin van in ruah le ṭek an hon sur ciammam i cu lio ahcun tlangau pa pakhat cu a hon tli i vawlei caan a dong cang, Pathian a thinhunnak caan a phan cang a hon ti. Tikah mipi nih an lau tuk i an thinphang tuk i an tli an zam hna i an himnak an kawl cio hna. Cuti an himnak an kawl cio lio ahcun vawlei cu aa cheu dih i vawlei cu a kek i rili chungah an tla dih. Ka dirnak te lawng kha a hon lawng i ka dirnak kam ah tlangau pa phan lio ahcun khoi ah hla mipi kha an kal dih lai tiin ka hon hal. Anih nih khoi ah hla an kal lai ka thei lo, Pathian nih a har tinak ah kalter ko hna lai a ka ti. Ka ṭih tuk ee ka hon ti tikah cun tlangau pa nih cuti na ṭih si ahcun Pathian sinah khin zaangfahnak hal law an hei in zaangfah ko hnga dah kaw a ka ti. Cutin ka dirnak vawlei cu a hon i hnin i rili chungah tla a hon i tim ah khan fakpin van lei hoih in Bawipa cu ka zaangfah tuah tin ka hon au. Ka hon au le cangka in van khuadawm cu a hon i hong i van ah khin vanmi hna tam tuk nih an kulhmi bawi ṭhutdan cungah aa ṭhumi Bawipa Jesuh kha ka hon hmuh. Cutin-cun a mui kha fiang deuh in zoh ka hon timh tikah khan vancungmi pakhat nih a pawngkam dirmi nih khan nangmah cu vawlei minung na si caah fiang tein na kan hmu kho lai lo, rak kan zoh hlah a ka ti i cutin-cun ka lu ka khun i Bawipa, zeitindah na van inn thiang ah hin ka rak phan khawh lo dan hi si ka ti tikah cun Bawipa nih cun na holh phunchia tuk i na ka in bia ṭhalo an chuak peng caah van inn thiang chungah hin na lut khawh lonak a si. Van inn thiang chungah cun mi holh phunchia an lut kho lo ee a ka ti. Cutin cun Bawipa sinah cun zaangfah ka nawl i rak ngaithiam law tutan hi cu ka nunnak ka sunghter hlah law Hi vawleicung ka nun chung vialte ah mi ka vawlpom ti hna lai lo i cuti te cun kaa zuam ko lai, rak ka ngaithiam ko ka ti i Bawipa nih cun a hon ka zaangfah i ka nunnak cu ka pum chungah a kirter ṭhan i cuti tein cun ka ihnak hmun ka hon i ṭhang ṭhan. Ka Pathian a min cu ka thangṭhat. Cuti tein cun Pathian dawtnak le zaangfahnak thawng tein ka hon ṭhang i mi volpom le biachia kha chim kha ka hon i sum. Cutin cun biaknak ṭha tein kal khawh ka hon i zuam. Rawl ka ul, thla ka cam i amah le a fak piin kaa hlang khawh kaa zuam. Nain nikhat cu ka it lio ah khan ka hnin mang ti thei loin van in mei ṭek ruah a hon sur i atu cu ruah a hon surmi kha mei a si cang i ṭek he ti khan thlichia he khan a hon sur. Mipi cu an au tuk i an ṭap tuk i Bawipa thinhun a phan cang, caan a dong cang an hon ti. Cuni cun cu thawngpang nih cun a hon ka ṭhang i ka hon i ṭhang ah khan ka pawngkam ah ka chungle kha ka hmu hna lo. Ka chungle ka hmuh hna lo tikah cun ka ngaih a chia, ka lung a fak tuk i cuti meirua lak le thli lak le ṭek lak ah cun a leng ah cun ka chuak i ka tli i ka chungle cu ka kawl hna. Cuti cu ka chungle ka kawl lio ah cun muihnak tampi ah khin tupi tang bantuk ah khin khuachia pa nih mi cu a rak thah thluahmah hna i ka chungle bang an i tel ah tin ka va ti i ka va zoh. Khuachia pa nih cun zeidah na hon tuah a ka ti i ka chungle hna ka hin an um hnga maw ka ti i ka hon zoh hna ka ti i na chungle cu ka hin an um lo kal a ka ti i ka zum lo caah cuka muihnak khurpi cu tiang lakin ka tli ka chungle cu ka kawl hna. A khatlei a khatlei tlengnak ka va chuak tikah khin khuachia pa nih cun lamhlat in a hon ka auh i hika muihnak chung in na hon lut i na hon kir ṭhan a si ahcun kan rak in thah cang lai a ka ti i cutikah cun kei nih aw caan a dong cang le atu cu nangmah Pathian nih an thah caan a si cang kannih tu cu van ah Pathian nih a kan lak caan a si cang ka ti i cutin cun ka kal tak. Kaltak i tlangau pa kha ka tong i tlangau pa kha ka chungle te khoika hlan um ka ti tikah cun tlangau pa nih cun caan dong caan a dong cang na thei lo maw? Caan dong lio ah chungle te kawl phung a si lo. Bawipa nih a har a tinak ah a chiah cang hna. Nangmah na kalnak ding lam kha hon i ruat. Nangmah na kalnak ding lam kha hon i tuak a ka ti. Cu bak ah cun ka lung kha a hon pem i meiti a luangmi nih khan ka ke kha an hon phan deng cang. Cu lio ah cun vanlai mupi lianpi khi ka nei ti si. Cu mupi lianpi cu ka au i rak ka zuangpi ka ti. A hon ka zuangpi, a hon ka zuangpi i vawlei cu meiti nih khan a hon phum dih i vanva zong cu a thla a tha a doi tikah ka tha ka thla tha doi tuk cang i ka zuang kho ti lo i futnak zong ka nei ti lo caah kan pahnih in kan tla lai i kan thi a hau a ka ti. Ka ti hi kan tla i kan thi ahcun hell ah khan ka kal lai ka fiang kai fiang tuk caah khan tlangpar te mei nih a hon phanh deuh lonak kha ka hmuh i cuka ahcun rak ka dir piak ko khika ah khin ka ti i cuka ahcun a ka dir piak. Bawipa nih hin zei ruang hla ka lak hnga lo zei la ka cungah hin a duh lomi um hnga ka hon ti i cutin cun Bawipa a ka lak cu ka hngak ko nan Bawipa nih a ka lak lo i mei nih khan tlang kha phum a hon timi a hon kai ah khan Bawipa na duhning cu rak ka chim ko ka nunnak hi hong ka zuar i a donghnak cem ah rak ka zaangfah law ka hon ti ka hon au. Cutikah cun a voikhatnak ka hmuh bantuk khan khuadawm cu a hon i ong i a pawngkam ah vanmi rel cawk lo an dir i a hmai cem ah bawi ṭhutdan in a ṭhumi Bawi Jesuh kha ka hon hmuh ṭhan. Bawipa zeihla na duh lonak si rak ka chim ka ti tikah cun Pathian nih cun nang cu na fel tuk na ṭha tuk ko nangmah hrangah cun nain zoh law lamkam ah ei awk ding awk nei lomi sifak santlai lo kuttok pawl an tam tuk i rawl ei awk a nei lomi nuhmei pahmei hna khi an tam tuk. Khi hna cungah khin kan zaangfah bantukin an cungah zaangfahnak na nei i an ei ding an tirawl na, na tuah khawh tawk tein na pek khawh tawk tein na tuah na pek hna ka duh ee a ka ti. Cutikah cun Bawipa ka nunnak hi rak ka zuah law ka tuah hrimhrim ko lai hi vawleicung ka nun chung caan ah cun ka ti i cutin cun Bawipa nih cun atu hi kan ngaihthiam hi a donghnak a si lai. A voi thumnak na ka hmuh tik cun na zan mang ah a si lai lo i na hnin ah na ka hmuh cang lai a ka ti i cutin cun Bawipa zaangfahnak thawngin cun duk tiah ka mang ah a rak i cang ṭhan. Ka thlarau cu ka pum ah a lut i ka mang ah a rak i cang ṭhan i ka hon nung ṭhan. Bawipa a ka dawt a ka zaangfahnak thawng tein cuti tein cun ka hon ṭhang i a si khawh chung in a lamkam i kutdok pawl le sifak santlai lo kha ti le rawl pek khawh le bawmh khawh kha ka hon i zuam. Mi nih cun hi pawl hi cu zei ka ti lai a tha thumi le a tha a thumi le zei rianṭuan a huam lomi pawl an si an ka ti zongah khan Bawipa nih a ka fialmi a si caah khan zeiti si paoh ah ka pekmi tangka hi annih nih zei bantuk ah va hmang hna hmanh sehlaw Bawipa nih a lak in hmangter loin an nunnak ah pakhatkhat i thlengnak ahcun Bawipa nih a hmang ko lai. Bawipa mithmai zoh in kan pekmi le kan tuahmi cu Bawipa nih a lak a siter bal lai lo timi kha keimah ka zumhmi a si. Hitihin Bawipa dawtnak zaangfahnak thawng lawng in nan sinah chim khawhnak caan ka hon nei. Lazaruh a bawm duh lotu siangpahrang pa ka cu hell in in chikkhat te hon chuak i a u le a nau hon chim i hell in kal a har dan kha hon chim a tim ko nain Bawipa nih caanṭha a pek duh ti lo. An zum ding a si ahcun hi vawleicung i a nung liomi hna an chimmi khi an zum ko lai. Hell in in chuak hmanh law an zum lo ding si ahcun an zum kho lai lai lo a ti. Cucaah cun nang zong kaan siar tuk ve. Hi ka chimmi te hi na zum lo i ka chim sawsawhmi a si ahcun na nunnak a liam hlanah Bawipa nih na zan ah mang ah maw na hnin ah maw hon in hrilhfiah ṭhan sehlaw Bawipa nih cun na si kho lo leng ning khan Bawipa nih cun midang bawmh kha an fial lo. Na si khawh tawk te, na sian khawh, na sian tawk te kha Bawipa nih cun mi kha bawmh an fial. Bawipa biaceihnak hmai ah khin na thlarau khi a sung ding siseh law cu hi vawleicung i na neihchiah vialte na inn le na lo hmanh kha zuar in vawleicung ah caan ṭha nei ṭhan in sifak santlai lo bawmh hmanh khi na duh ko hnga. A tak in Bawipa biaceihnak hmaiah nangmah na phan lo ruangah khin ka chimmi hi a sawsawh te ah na ruat kho men lai. Sihmanhsehlaw na thinlung chungah hi ka chimmi na theih nin hin Bawipa nih rian ṭuan ko seh tin na ca zongah thla ka cam.